de esta primera parte. No diga el puntaje. Grupo número 1 tiene 20 puntos, grupo número 2, 20, grupo número 3, 8. Hay un empate, entonces de repente el grupo número 3 puede barrer con todos también aquí. ¿Sí? Hay un empate, a ver, vamos a hacer entonces unas más. Con la palabra ciego. Una cosa es Punto para el grupo número 2.